Cab Junta, building better Africa. Aa, kalata tinachoka kumudzi Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano kuchokera ku Nyasalande? Okondeka Dodolido. Chawango, muliko bwanji anzathu kuno tere? Ife kuno kwanu ayi ndithu, ayaso tikufenthera basi. Mmasiku ano kumapita kwinako kumagubuduzika basi. Leronso ndi chimwemwe kwa basi kuti ndapeza danga lokulembani kalata ineyo. Achimwene anga okondeka, mmandisala, simulabadanso za ine kuno kumudzi kwanu. Chonsecho ndinakhala awiriwiri inu ndi ine basi. Nthawi zambiri ndikakhala ndimakumbukira nyimbo imene anayimba abale ena amene amati, "Achimwene musalire, tatsala awiri, pambo ndi mayi tilibe, tatsala awiri." Koma ndimamukhalabe munthu wodandaula kuti mmene mmachitira zinthu zanu simuonetsa kuti anthufe tatsala awiriwiri. Ndisaname, kawirikawiri ndimadziwa kuti ndinatsala ndekha basi. Ujeni omwe aja akhweze buses ndi amene andigulira sitampa mu tsiku la lero. Maulendo apa basi kwathu kuno anaphweka kwambiri, makamaka munthu ukamagwiritsa ntchito basi za Khweze, nzodalirika. Ukaphonyana nazo umachita wekha kudziwa kuti she, ndaphonyanatu ndi basi munthu une. Zambiri zikuchitika kwathu kuno, komanso zimachitika mwachangu kwambiri. Nawonso akumabwalo yawo ija zikuchitika mwachangu basi. Achimwene, makosana zikuoneka kuti akawombakonso mgolo kumabwalo a zamilandu, nkhani zokhudza kusunthana pa ntchito. Choncho ndikudziwa kuti mukumbukira zimene ife yobwande tidakambapo nthawi inake zokhudzana ndi kuchotsana ntchito kapena kusamutsana, kuti ambwana unafunsira ntchito ya usilikali, inde, kwa zaka zochuluka wakhala uli msilikali, inde, koma ulendo uno timafuna kuti mudzikalondera chimanga kunkhokwe za chimanga. Ena kumawachotsa ku ntchito imene unyamata wawo wonse akhalitsako, ntchito ya upolisa, kumanena kuti, "A, sitikukuchotsani ntchito ayi, koma tikufuna mudziyang'anira choko msukulu za mdziko muno." Tidanenapo kuti sitikukhulupirira kuti ziganizo izi zikumapangidwa ndi bwana Mkulukuta ujeni, kodi chinangwa chimene chicha iyayi moyo. Tidanenapo kuti ziganizo zina zake kwathu kuno zikutitayitsa nthawi, kutionongera ndalama, komanso phindu lake silikuonekayi. Mmene amkulukuta Chinangwa abwerera ulendo uno, sindikukhulupirira kuti ziganizo zina zake zapangidwa ndi iwowo. Ndikukhulupirira kuti ena ake achita chinkondo pachimera ndi kumachita zinthu zimene zimachititsanso manyazi. Ndisaname achimwene, nali munthu wodabwitsika kwambiri kuona ndithu mabwana akuluakulu akuyima poyera ndi kumanena kuti, "Hey, ifeyo asilikali akuluakuluwa komanso maphulisa awa, anamalamba akuluakuluwa, tikuwachotsa chifukwa tikufuna tikhale ndi anthu athu athu." Ine sinakhulupirire kuti chichewa chimenechi chingachokere ndithu kwa munthu wamkulu, kumalankhula m'maso muli gwa, "Tikuwachotsa kuti tiyikepo anthu athu." Ee, kulankhula kopasula, kulankhula kogawanitsa anthu. Inde, timadziwa ndithu kuti aliyense akabwera amenera kusunthapo awiri atatu, koma kugumula mabwana onse pomanena kuti si athu, tikufuna kuyikapo athu, ndikuganiza moseketsa kwambiri, kuganiza kosagwirizana ndi nyengo zino, kuganiza mwachikalekale kwambiri. Sikudabwa nchifukwa zikapita kumabwalo za milandu ukumakhala kukomba mgolo. Amadabwanso akumabwalowo kuti maganizidwe awawo anende a mtundu wanji. Ifeyo kuno kumudzi kwa Chafera Mthengo timaona ngati nthawi ino inali yoluzanitsa manyasa, makamaka polingalira kuti munthu wamkulu amkulukuta anakondedwa ndi pafupifupi zigawo zonse za dziko lathu. Malo pafupifupi aliwonse amaonetsetsa kuti ayi, munthu koma ameneyu basi. Mukuona kwathu timaona ngati zimenezi zinali zabwino kwa basi, ndipo inali nthawi yabwino yoluzanitsa aliyense, nthawi yabwino yoti anthu aone kusiyana, kuti anachoka aja munali tsankho, amadya okhaokha pa mtundu pawo, maudindo amapatsana okhaokha akubanja, zitukuko zimakhala mbali imodzi. Ife tabwera, tikufuna aliyense amve kukoma, pasakhale zoti ife chinthu chiti chathu, tidasonkha mmemo ndi ifeyo, ena onse panja. Ayi ndithu, zikuchitika zomakhala zodabwitsa. Wina wake wamphamvu kwambiri kumwambako ndi amene akumakhala kwasokeretsa amkulukuta. Bwana, njoka sawetayi, osawasekerera, aphopholeni adzipita kwawo adzikalima soya. Kubwereranso komwe kuja kosankhana mitundu kuja. Ndiye ndimalingalira kuti kuti panopa ikalowa imeneyo yoti awayi nthawi ijayo amaoneka akunanala, zioneka kuti anali nawo mmodzi mwa iwo, achoke, kuti tichotsa ngati. Koma zingatheke mu ulamuliro wa demokrasi kuti tigwire ntchito ndi athu okhaokha? Zikutichedwetsa, koma zaka 5 zimachepa tikamba mapanga kwambiri za maudani, chifukwa ndiye kuti tiyamba kumakhala ngati wambwebwe kungodzuka mmawa, bwana ujeni onse amene adalembedwa ntchito pakatipa ndi awa bwana adachoka aja onse tiwachotse. Ndiye kuti kuyamba kuthothola aphunzitsi, alangiza za umoyo, mapolisa, kenakanso nkudzati ujeni anthu onsenso adakwezedwa pa maudindo nthawi imene ija anali awo, ndeti achotsenso. Pomaliza tipezeka kuti tachotsa pafupifupi wina aliyense, nkuyambanso kusowa mtengo wogwira, nkumadzifunsa kuti kodi pamenepa ndiye naganiza bwanji? Izi zolimbana ndi kuchotsanazi ndithu si nzeru za munthu wamkulu, koma za ena ake amilomo italiitali amabodza shuwa. Komano zikutitayitsa nthawi, zikutipangitsa kupanga zinthu zosemphana. Munthu wamkulu akulankhula zina, ifenso timapanga zina. Ulendo uno munthu wamkulu wabwera kudzakonza zinthu, pamene ena akumafafanizanso. Munthu wamkulu akuti ayi, ndalama zisamangosakazika ayi, tiye tizikonze bwinobwino, tisasakaze chuma ayi. Wina wake pena pake akumanena kuti ujeni tamusunthani, mumponye pena pake, ndalama zimene amalandira adzilandirabe, galimoto imene amayendera adziyenderabe, koma malo akewa tilemberepo wina wake abayendetsa. Mwanjira ina tili ndi maudindo ena amene muli anthu awiriawiri, anthu onsewo akulandira ndalama kuchokera ku boma lomwelomwelo, anthu onsewo galimoto zawo akuyenderabe, mafuta chimodzimodzi, kutsutsana ndi zijazo zoti ayi tisamalitse chuma chathu zija zichadalankhula mkulukuta ujeni zija. Kuli kutsutsana kwakukulu ndithu. Ena akakuti tikonze zinthu, ena akukwiya kwambiri kuti ayi ife tinavutikira chinthuchi, timafuna nafenso tidyerere. Ndi zijano nduna zimangulira mbakata ngati mafaza la Khrisimasi, kuyenda tsiku ndi tsiku akuti kuyendera ntchito za munthu nawawo, waphunzira kuti kukuchitika chiyani. Munthuyo zaka zonsezo akhala ali mu Nyasande momwe muno, chilichonse chochitika ku Nyasande kuno amachidziwa kwambiri, amadziwa pafupifupi anthu ambiri amene ali mu nduna wake. Koma kungosankhidwa khala nduna wasanduka wachilendo, tsiku lililonse ali pa msewu m'maofesi a mu nduna wawo kuyendera ntchito zimene akuzidziwa kale, akuti akaphunzira. Tsiku lililonse kuononga mafuta, mahalawasi mkati. Mukudziwa inu olemekezeka anduna akamapita ndiye kuti alembe ndi mabwana ena amakhalanso ali komweko. Anthu m'malo mokonza zinthu basitu kumathandizananso kuwononga. Nchifukwa chake mkulukuta chinangwa akumadabwa kuti zikukhala bwanji kodi? No, masanja amene wayi sizoonayi. Nkhani m'maofesi, konzani zinthu mukadali m'maofesi mwanu momwemo. Mwaonatu, nchifukwa ndikuti munthu wamkulu ulendo uno sakunyengerera, alibe nazo ntchito zoti anthu ena ake adana naye, iye zake akumaliza. Koma bolani zinthu zitheke. Maudani enawa, zochotsana ntchitozi, zopita kumabwalo za milandu kukatsutsana ndi zigamulo zina za abwalozi, kenaka timapezeka tikulipiritsidwa vindalama phwamwamwa ndi maganizidwe a anthu ena ake ochuluka nzeru chabe, koma owononga, osati munthu wamkuluyi. Zomati awa ndi athu awa, koma awo awo si athu, ndikuganiza mofoyira kwa basi, kumene ukapitirira kudzangoyika dziko lathu pamavuto mpaka na kalekale. Panopa timaona ngati ndi nthawi yokonzanso zinthu achimwene. Izizi zomati ife nthawi yathu ino tidyerere zatipweteketsa kwa nthawi yayitali. Timangoganizira anthu ngati mwanjiwa awawa goloso mwana wanga uja amene alibe wina aliyense omudziwa bwinobwino waudindo waukulu kumtundako, kuli ndiye iwowa azikadyerera kuti zochitika zathu zapangitsa anthu ena ake kumaona ngati ifeyo tikamatukwana aujaja zankabudula, ndiye kuti aujewa ationa kuti tili kumbali yawo, akadzalowa mkatimo adzatione ina yake. Lero lino kwadzadza anthu omangopanga phokoso, kutukwana mtundu wonse pa masamba a mchezo, kudziyalutsa ndithu azibambo akuluakulu mimba bulala zawo, kumalankhula zinthu zombwambwana, akuti ndi cholinga choti akumipandoko awaone, awaganizire ina ake. Akapanda kuwaganizira ndiye kukhala munthu omangodandaula.